Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ass-akini ɣef wass wis 9 n tilɣuɣa i d-isilin akkagi tura, mazal timliliyin tineggura, anta d qrib ad ssalint. Donc, ayen yessefraḥen ass-akini, d akken tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, terbeḥ timlilit-ines zdat n Relizane, 3 yiswiyen ɣer ulac, 3 yiswiyen ɣer ulac. Tezmer imahat tiyi ad terbeḥ 4 yiswiyen, imi, malheureusement, Ben Sayaḥ yerrati apenalti ass-akini. C'est inhabituel i Ben Sayaḥ yerrati apenalti. Donc, terbeḥ s 3 yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi, yiwen yewwi-t-id Ben Sayaḥ, akken i qqaren yerra-d ttaṛ. Di tama nniḍen, yewwi-d Nnezla, Nnezla un doublé ass-agi, ass-agi d lmatch n Nnezla, donc, yewwi-d sin yiswiyen akkagi. Tura la JSK terbeḥ timlilit-ines tis snat, timlilit-ines tis snat i d-yellan mbeɛd, akken teẓram, yekker herwel ɣef la JSK, ma yella terbeḥ neɣ ur terbeḥ ara, llan wid i yeqqaren ḥader akka, ḥader akka. Di taggara, atan terbeḥ timlilit-ines 3 yiswiyen ɣer ulac. Ad wen-d-fkeɣ kan les résultats n wass-akini, amek i d-ffɣen timliliyin, mazal-d yiwet tetturar akkagi, d tin n l'USMA akked Lmuludya Wehran, 0 ɣer 0, deg uḥric-ines amezwaru. Ma d tiyiḍ, Biskra texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Belwezdad, CRB. Nnehd texṣer deg wakal-is, xas yeɛni Lezzayer tamaneɣt d akal-nsent merra, Nnehd n Lmuludya n Lezzayer. Donc texṣer zdat n Lmuludya n Lezzayer, 4 yiswiyen ɣer 1. Ma d Larebɛa akked Widad n Tlemsan xedment 0 ɣer 0. L'Olympique Lmedya texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat Lparadu. Lparadu yesɛan tlata temliliyin leɛḍil, ttwawexxrent, donc, trois matchs en retard i tesɛa. Sin ɣer-s, Celɣum Lɛid terbeḥ timlilit-ines zdat n Cclef. Cclef i d wara turar deg wass wis 10 n tilɣuɣa, terbaɛt n la JSK ad terzu ar ɣur-s. Donc, ad teṣɛeb teswiɛt ɣef la JSK. Sṭif, Sṭif nettat terbeḥ deg wakal-is, 1 yiswi ɣer ulac zdat n CS Constantine. La JS Saoura, ula d nettat terbeḥ deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac. Le meilleur score, bien sûr, d win n la JSK, 3 yiswiyen ɣer ulac, akked win n Lmuludya n Lezzayer i d-irebḥen 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n Nnehd Ḥusen Day, urarent, bien sûr, di 20 ɣuct, le match stade du 20 août. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Tura, le classement provisoire, en attendant ad tfak temlilit akini n l'USMA akked Lmuludya n Wehran, ad nwali le classement, ad nwali surtout, ad nexẓer la JSK ɣer wanda d-teggra tura di le classement akini. Surfet-iyi, tiswiɛin tettblukiya système, imi ara nexẓer les résultats. Donc, la JSK attan deg umkan wis 10, terna-d, tuẓ-d cwiya ar zdat. Donc, voilà, attan deg umkan wis 10, 10 tnuqiḍin i tesɛa. Voilà, u tesɛa, bien sûr, snat temliliyin n leɛḍil. Ma terbeḥ-itent contre Biskra, imahat ad terbeḥ dakini, donc ad d-nini kan, ncallah ad terbeḥ bac ad taẓ ar zdat. Deg umkan amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer d CRB, attan deg umkan amenzu, s 20 tneqqiḍin, zdat n Biskra yesɛan yiwet temlilit yettwawexxren, d timlilit gar-as akked JSK. Donc, CRB 20 tneqqiḍin, Biskra 16 tneqqiḍin, la JS Saoura attan 16 tneqqiḍin, ula d nettat tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, Sṭif 16 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes, tesɛa timliliyin. Lparadou tesɛa 15 tneqqiḍin, d acu tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Lmeɛna-s ma terbeḥ timliliyin-nnes Lparadou, d nettat ara yuɣalen d tamezwarut di tqacuct n tilɣuɣa. Voilà, Lmuludya n Lezzayer attan diɣen deg umkan wis setta s 15 tneqqiḍin, sin ɣer CS Constantine 14 tneqqiḍin, l'Olympique Lmedya s 14 tneqqiḍin, l'USMA 12 tneqqiḍin, mazal timlilit-ines tetteddu akkagi tura, akka ciṭuḥ ad nwali, attan deg uḥric amenzu, la mi-temps tura, la JSK tesɛa donc 10 tneqqiḍin, attan deg umkan wis 10. Tuẓ-d ar zdat, c'est bon, c'est une bonne chose pour la JSK. Ad smektiɣ kan, nniɣ-awen, Nnezla d netta i d-yewwin iswi amenzu deg umkan wis rebɛa, dɣa, surfet-iyi, di dqiqa tis 54, sin ɣer-s Ben Sayeḥ yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 57, sin ɣer-s yewwi-d Nnezla iswi wis tlata di dqiqa tis 60. Dommage, dommage, dommage. Uqbel ad ifak uḥric amenzu, Nnezla, dɣa Ben Sayeḥ yerrati apenalti di dqiqa tis 45. Voilà d acu ara d-nini, les faits majeurs, timliliyin i d-yellan ass-akini. Mazal timlilit tetteddu gar l'USMA. Mazal ur tfuk ara temlilit akini. Bla ccek, imi ad d-nuɣal ɣef 9, ad d-nawi akka 2 swayeɛ, ad d-nawi akkit bilan général. Balak ad naf les déclarations, ad tent-id-nawi. Donc, c'est une belle victoire, ass-akini, la JSK tuɣal terra-yaɣ ɣer les scores-nni i nḥemmel, 3 ar 0, 3 ar 1, 4 ar, bilan général, balak ad naf les. Donc, ad iniɣ, ncallah, ncallah ad d-taki terbaɛt-agi n la JSK, wa taẓ ar zdat. Donc, voilà, ar tura, attan, nniɣ-awen, timlilit-agi n l'USMA akked Lmuludya n Wehran, attan di dqiqa tis 47. Donc, ad nuɣal taswiɛt ɣef 9, ad nawi, ad nḥawec akkit d acu i d-yellan ass-akini, u ad nawi kra isallen nniḍen i yeɛnan ama d tilɣuɣa, ama d timetti, la société, d wayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ dans l'immédiat. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nniɣ-as imi ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akkagi, ad d-tinim ṛṛay-nwen d acu i twalam di la victoire akini. Xas yeɛni, la connexion-inu cwiya atan teṣɛeb cwiya. Donc, xeẓrewt, ma tebɣam ad tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, ur ttɛeṭṭilet ara. Aql-aɣ dakini, ad wen-d-ssekneɣ kan tteswira n l'équipe akini i yuraren ass-akini, l'équipe, xas, yeɛni, llan wid i d-ikecmen di la deuxième mi-temps. Ad d-fkeɣ kan le 11 entrants, wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu: Dduxa, Geṭṭal, Cixi, Ṭalaḥ, Buḥkak, Ḥarrag, Uqasi, Bumecra, Ben Sayeḥ, Ɣanem akk d Harun. Voilà, donc, ad d-nini kan tanemmirt, tanemmirt i yiwen uneɣmas n dakini, n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, di la page-ines i nwala un live, une bonne qualité d'image, tanemmirt, voilà, d ayen, axaṭer Timlilit ur d-tɛedda ara, amek i s-qqaren, di tiliẓri, ur tt-nwala ara i ḥedd n tiliẓriwat. Donc, xedmen-d un live lɛali, une très bonne qualité d'image, voilà, sɣur la page. Balak akka ar zdat, il faut voir ar zdat, imahat ad d-ttilin des lives akka mikini, donc la page n uneɣmas Ɛli Abri, dinna i nwala le live akini. Bien sûr, partagen-t wiyiḍ anda nniḍen akkit. Voilà, ur neẓri ara le live akini ma d netta i t-ixedmen, neɣ d abɛaḍ ixdem-it kan di la page-ines, donc il l'a partagé akka am netta am wiyiḍ, mi nwala un live d'une bonne qualité d'image, amer lebɣi ad ttilin les lives akka mikini. En plus de ça, yella le commentaire-ines, voilà, le commentaire n la radio déjà i d-yettɛeddayen. D acu kan, nrumarki yella un décalage entre le live akini et la réalité du terrain. Et le live yetteffeɣ-d cwiya en retard par rapport à la réalité du terrain. Lweqt-agi, nekkini ḥekkuɣ-awen-id, teḥbes temlilit, mazal di live akini yettkemmil. Donc, c'est peut-être le seul défaut de le live akini, mais la qualité d'image, elle est vraiment excellente. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, 3-0 pour la JSK, bravo, félicitations. Donc, ad s-nini Ɛmer Swayeḥ, ula d netta, bravo i lxedma i txedmem deg uḥric amenzu, ur yelḥa ara mliḥ, deg uḥric wis sin yelḥa akken i tlaq, iɛawed la tactique teffeɣ-d, ncallah ad ixeddem akka ar zdat. Wid i d-ikecmen dihina di le, amek i s-qqaren, di le Top Chat, ttwaliɣ Ḥakim, azul a Ḥakim, mebruk, atan 3-0 pour la JSK, yenna-d salut Dda Muḥ, salut ya keččini. Voilà, ma wala apparemment tebɣam ara d-tessiwlem, ulac fell-as, ad wen-iniɣ ad d-nuɣalet ɣef 9, ad d-nawi live akkagi diɣenni, ad d-nehḍer l'essentiel, l'information. Donc, voilà, qqimet yid-neɣ, ad d-xedmeɣ kan une nouvelle page de présentation de la journée akini, ass wis 9 Tilɣuɣa. Qqimet yid-neɣ.